Akcem à la maison de la culture, ma yella d acu yellan. Ass-akini, ulac d acu yellan. Voilà, la culture yellan, c'est un bon tt-ixedmen zik. Voilà, un espace de verdure, et cetera. Voilà. Ddut-d yid-i, nufem ad d-naf kra n programme dihina, di la maison de la culture, neɣ xaṭi, ma yella kra. Donc, ilaq l'entretien toujours, parce que mulac ma teɣli-d yiwet am tihina, ça risque de blesser quelqu'un. Voilà. Ad nɛeddi, ad negzem sya akkin kan. Aql-aɣ deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu. Ddut-d yid-i. Ad nezger kan sya akkin. Ad nwali kra n la maison de la culture, amek i tettwaxdem dagini. Voilà, wa newwet ad nɛeddi. Tanemmirt i wid i d-yekkan yid-neɣ, i d-yettwalin les directs-nneɣ. Chaque fois yella kac ḥaǧa, ad wen-t-id-nawi tura s ttawil akin direct. En même temps, ad wen-nesken ciṭuḥ la maison, voilà, la guillotine. Tagi mi qqaren la guillotine. Voilà, parce que zik, ma yella ur teẓram ara belli d lḥebs i yellan dakini, umbeɛd teqqel tura d la maison de la culture. Voilà, ta lḥebs n zik d wakini, d lḥebs n daki Tizi Uzzu. Donc, voilà, tura teqqel c'est une maison de culture, de la culture. Akka tettwalim d axxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, tewwi isem n Mulud At Mɛemmer. Donc, ad kan ad d-dewreɣ, ad ṣewwreɣ d iman-iw, parce que llan wid i d-ttemlileɣ. Donc, voilà, ddut-d yid-neɣ. Voilà, ttafeɣ-d imcac, neɣ akk ilaq ad tṣewwreḍ imcac, ma ulac ad bloquer la vidéo-inek di YouTube. Donc, ad nezger ar tama-yi. Voilà. Ɣas-a diɣen ma tebɣam ad twalim la calèche akini. La calèche, la maison de la culture, Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu. C'est une calèche. Voilà. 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 Akka tettwalim. Aql-aken la maison de la culture Mulud Mɛemmri, tamdint n Tizi Uzzu. Ddut-d yid-neɣ ad naweḍ arma d lehnat, l'entrée dihina. Ddut-d yid-neɣ. Voilà. Kan akka. Ad nɛeddi ar dihina. Ad wen-sekneɣ diɣen taynat n Mulud Mɛemmri. Puisque nɛedda-d la maison de la culture, autant ad wen-id-nesken kra. On saisit l'occasion. On saisit l'occasion. Ẓriɣ ma twalam-tt-id yakan. Voilà. Mulud Mɛemmri. Ata Mulud Mɛemmri. Voilà, tagi d la biographie-ines. Win ur tt-yessinen ara, tezmer ad tt-id-découvrir. Voilà. Tagi les recueils i yexdem Mulud Mɛemmri. Voilà. Mulud Mɛemmri, 1917. 1917, yewweḍ yeɛfu Rebbi 1989. Voilà. هذه هي. Voilà. Tura ad nruḥ. Ad nruḥ akka syakini. Ad nruḥ kan akka syaki. Voilà, attan la maison de la culture Mulud Mɛemmri. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ar prochain direct.